Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat tipaq niniq mamiq sanak bije senamian saq araq leq gedeng atau leq kantor, leq perjalanan nggih. Mangkin niki tiang ngiring malik pelungguh sami dalam diskusi kebudayaan nggih, bersama Majelis Adat Sasak leq program Berugaq TVRI Stasiun NTB. Leq pengiringan saq mangkin niki tema saq jaq tebaosin berkaitan dengan keberadaan atau cara pandang terkait nine nggih, atau perempuan leq dalem adat Sasak nggih. Lamun bahase akademik, feminitas dalam adat Sasak nggih. Leq pengiringan saq mangkin niki sampun tiang ngiring araq due narasumber nggih, saq ican tiang pelungguh sami perspektif atau sudut pandang tentang berembe atau berembetan posisi nine leq dalem adat Sasak nggih. Saq pertame, leq sebelah kanan tiang niki Mamiq Haji Lalu Agus Faturrahman nggih, budayawan adat Sasak nggih. Beliau saq mangkin niki endah wakil pemucuk wali paer Majelis Adat Sasak bidang kebudayaan nggih. Kemudian hadir bersama tiang niki leq studio Doktor Haji Nuryadi, M.Hum. Beliau niki salah sopoq dewan pakar leq Badan Pelaksana Majelis Adat Sasak nggih. Tiang langsung jok tipaq bahan diskusi jelo niki tentang berembe konsep nine dalam adat Sasak. Tiang tunas pertame langan Tuan Agus nggih. Napi saq bau tejari bahan pemikiran terkait peran-peran atau posisi nine leq dalem adat Sasak niki, misal dalam hal mitologi atau terminologi atau saq lain-lain nggih. Tunas juluq jari pembuka wacane. Daweg. Inggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lamun tiang ngiring baosin soal, kalau lamun base umum men perempuan nggih. Nggih, nggih. Lamun base Sasak jeneng kasar ten tedengah. Nggih. Tau nine. Tau nine, nggih. Atau dengan nine lah, lebih halus. Nggih. Laguq biase ente kadu tau nine. Atau bini lah. Lamun base asli niki jeq mule nine. Nine, nggih. Bini niki terjemahan. Nggih. Menapi aranan nine tipaq bahase Kawi. Kawi. Jari bini atau istri. Nah, pade kene niki. Lamun coba boyaq akar, ya, akah saq mbe jaq mule len dateng istilah ine atau nine, mbe len dateng. Nggih. Istilah nine niki akar katanya mulai eleq ine. Nggih. Ine. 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 Ini bahasa Deutero Melayu sebenarnya. Ine, ina, ama. Itu hampir seluruh masyarakat Melayu kenal. Nggih, nggih. Ya, Deutero Melayu. Ine. Ine ini kemudian diberi kata sifat menjadi nine. Nine. Nah, kan kalau dia menjadi kata sifat menjadi nine, akar katanya ine. Ine artinya biang. Biang, induk. Nah, kalau kita agak ke atas, kita tipaqang. Jadi, leq dalam Al-Quran araq tersebut qarar. Ya. Oh. Iya, ine masih qarar. Ya. Di dalam napi aran surat Al-Mu'minun, ya. Ditempatkan ini fi qararim makin. Wadah. Wadah yang kuat. Nah, iya, ine niki. Oh. Jadi wadah. Lamun coba eleq napi aran, eleq istilah ine niki, boyaq makne secara filosofi, ya. Ine niki ye sumber kehidupan. Sumber kehidupan. Lamun ndeq naraq ine, ndeq naraq qararim makin, maka ndeq naraq bau makhluk jari. Jari apapun niki sumber nileq ine. Butuh takaq, ya. Takaq niki, ya. Takaq. Nah, takaq niki, nah, iye ampun gumi Sasak niki tesebut aran gumi nine. Gumi nine, ya. Gumi nine. Jari takaq. Takaq saq napi aran mewadahi, takaq saq tampung seluruh masyarakat saq araq leq gumi Sasak niki isiq sifat kasih sayang, sifat keibuan, sifat napi aranan, merawat dan seterusnya. Niki konsep ine. Jadi konsep nine niki kasih sayang, merawat, kemudian menyayangi, ya, menghangatkan niki ya sifat gumi nine, sifat nine. Sifat nine. Jadi lamun apa bedeket kance dengan nine atau terutama apa, senine tu umpama niki sebinian pelinggih sami anget idap. Ya. Nah, lamun tuah anget idap teleq deket sebinian tijaq iye kenaq wah niki teparan aran sakinah kan. Nah, laguq lamun anget leq deket dengan nine saq lain jaq ndeq. Nggih, nggih, nggih. Nggih, jadi lamun anget ya menyayangi, ya pun teparan aran gumi nine. Jari selapuq sebenar kehirupan niki, irup niki sumber nileq biang, ileq takaq. Takaq. Nah, lamun solah takaq, solah pasti isin. Isin. Nah, iya mun teparan, lamun leq dalam bahasa Sasak, biasa tekadu ipin bale. Nah, lamun ipin bale niki pasti nine. Senine kene. Nggih. Nggih. Ndeq saq ngipin bale saq lalu bontang-banting lalu begawean, ya, ipin bale ndeq. Laguq saq sebiniq ini ya. Saq ipin bale. Ipin bale. Niki ya konsep. Nah, lamun wah solah apa takaq, ya, insyaallah yan solah isi. Termasuk pelungguh saq jari selakian, bije-bije, bahkan sampai niniq iman saq terawat isi apa karan takaq saq solah. Takaq saq solah ya, insyaallah yan solah jari. Nah, ini konsep filosofi apa namanya, dengan nine kun masyarakat Sasak. Ya. Selanjutnya lueq istilah-istilah, simbol-simbol saq petokol dengan nine niki leq atas. Jari lamun araq gawe, nah, mesti araq inen gawe. Inen gawe. Dan inen gawe niki harus senine. Harus senine. Ndeq kanggo dengan mame jari inen gawe. Oh, timaq saq pegawean yang melinggih doang niki inen gawe, ye melinggih doang. Laguq ye taoq jejaton niki, ye taoq kekuatan gawe niki leq inen gawe. Nah, lamun wah solah petokolan, pelinggian inen gawe niki, insyaallah gawe niki akan selamat. Ndeq ente kene amen gawe. Ndeq ente kene amen gawe. Inen gawe doang. Amen gawe, inen gawe. Leq inen gawe niki araq due, araq separan inen meniq kance inen jangan. Ya. Inen meniq niki nine. Mule pegawean jagaq beras doang. Ya, sanggup sugul tamaq beras niki. Inen meniq. Lamun inen jangan niki justru mame. Mame. Saq jari ran, laguq sebutan tetep inen jangan. Ndeq amen jangan. Iya. Nah, niki. Saq lain malik araq semacam istilah petokol posisi nine niki di dalam sebuah rumah tangga. Jadi dia kalau lamun leq bale Sasak niki leq cara daya niki araq teparan aran inen bale. Ya. Ha, inen bale niki tempat sakral. Ndeqn kanggo dengan tame kecuali inen bale, ipin bale saq kanggo tame. Lamun leq teben, terutama leq lauq niki teparan aran bale dalem. Bale dalem. Ie taoq kemeras. Lamun base lauq kelekuh. Nah, ndeqn kanggo dengan tame kecuali dengan nine saq tesiapang jari ipin bale. Jadi lamun araq dare wah tao telatih. Nah, ini termasuk dalam proses proses ya pendidikan ya, rumah tangga. Rumah tangga. Niki ie saq taon berembe keluiq beras, seberembe kanggo tebait, ya, mulai tedidik dengan nine eaq jari ipin bale, sehingga bertanggung jawab terhadap logistik. Perbendaharaan logistik keluarga niki dah. Wah, luar biasa. Nah, dalam aspek lain umpamanya malik araq tersebut leq dalam apa namanya tradisi Sasak niki deh. Lamun pinaq alang lumbung nggih. Niki pondasi di atas umpak niki, umpak, terus araq naen alang niki di atas umpak, ukurannya mesti selampak nine, selampak nine ipin alang. Jadi sebinian atau senine ngisi ipin alang, ie teukur naen selampak nine. Harus selampak nine. Nah, ini melambangkan bahwa kemakmuran itu apa namanya didasari oleh sikap kasih sayang dan telatennya seorang perempuan. Nah, niki ya konsep dasar ine atau nine. Nine. Perkembangan dalam masyarakat Sasak kemudian ine niki di samping araq istilahan inen gumi nine, ya. Terus araq ine-ine saq lain, araq lamun araq bangket beleq teparan inen bangket, inen ape umpame inen dongaq langit, inen apa, bangket-bangket saq beleq pasti inen. Inen ime. Inen ime paling beleq. Terus lamun ya araq apa acara umpama saya jari inen ya. Saya jari inen, saya jari pemimpin, andin taq pinaq serakal umpama. Saya inen serakal, ndeq nine laguq aran tetep inen serakal. Inen sikir umpama tetep inen sikir aran saq mimpin sikir. Nah, niki ya apa kira-kira konsep-konsep dasar mulai dari eleq apa napi aran arti ine, filosofi ine, kemudian interpretasi atau terjemahan-terjemahan ine di dalam simbol-simbol Sasak. Nah, niki kira-kira. Nggih, nggih. Niki pembukaan dialog niki sesi sekeq niki, mangkin inggas niki coba tunas perspektif ilmu akademik terkait kultur struktur kebudayaan saq memandang perempuan atau laki-laki saq lebih dominan atau saling melengkapi nggih. Laguq sendeqman nike tiang ngiring untuk istirahat dulu, commercial break nggih. Inggih, malik tiang ngiring pelungguh sami leq pembahasan jelo niki dalam diskusi dialog kebudayaan bersama Majelis Adat Sasak. Baruq tican siq Mituan Agus nggih, tentang konsep dasar nine atau tau nine atau bini leq dalam kebudayaan Sasak. Saq berikut tiang tunas langan Doktor Nuryadi niki terkait berembe sudut pandang tentang kajian ilmu. Pelungguh memang mendalami bidang niki nggih, kebetulan nggih. Sangat mendalami niki bagaimana struktur kebudayaan niki sebenar lamun te apa, terlihat secara umum, nggih, dalam konteks peradaban manusia, dait coba terapan leq dalam konteks kebudayaan Sasak maraq saq teican baruq siq Ni Tuan Agus. Tao, Pak. Oke, terima kasih, Mi Ari, atas kesempatan yang diberikan. Bismillahirrahmanirrahim. Tunas izin, Mami. Tiang mencoba menjawab pertanyaan pelungguh, Mi Ari, terkait dengan keberadaan perempuan atau dengan nine leq kebudayaan atau peradaban manusia leq seluruh dunia. So, tiang coba membacanya dari sudut pandang feminisme, araq istilah di dalam teori ilmu humaniora, bahwa yang concern pada keberadaan keperempuanan, walaupun itu ujung-ujungnya adalah semacam gerakan, ujung-ujungnya gerakan bagaimana perempuan berkaitan dengan nine, adin saq teakui, adin saq dianggap setara atau, apa, sejajar dait dengan mame begitu. Itu konsep anunya. Tapi jadi feminisme itu nike adalah istilah khusus terkait teori sekaligus terkait gerakan. Gerakan, ya. Gerakan untuk menjadi dengan nine adin dianggap setara atau diperlakukan setara sejajar dait dengan mame di segala aspek, kurang lebih begitu konsep awalnya. Nah, dari sudut pandang nike, teori nike araq dua istilah sebenarnya yang menjadi titik awal, jadi titik awal gerakan nike atau munculnya teori nike atau pemikiran kesadaran untuk kesetaraan dengan nine nike, emansipasi dengan nine. Araq istilah mendalam istilah barat nike good woman dait new woman istilahnya. A good woman, bahasa Indonesia mungkin terjemahan perempuan yang baik, mun perempuan yang baru. Ya, dua konsep niki saq berbeda, saq beda. Is berusaha digerakkan nilin berembe ketan good woman ada saq berubah jadi new woman. Untuk kemilian gerakan feminisme niki. Ya, ya. Nah, soal lamun dengan nine sekedar hanya sekedar good woman, ndeqn tao kembe-kembe. Ndeqn tao kembe-kembe, ndeqn tao jari manusia setara. Karena mun good woman nike, sudut pandang bias gender, bias gender, araq istilah bias gender, saq dengan mame berembe ketan dengan penilaian dengan nine saq solah itu menurut penilaian dengan mame. Itu kan sistem patriarki, araq istilah begitu. Soal masyarakat seluruh dunia, hampir semua seluruh dunia, termasuk Sasak nike, masih berada dalam kungkungan sistem patriarki. Sistem patriarki artian dominasi peran mame ngire beleq dait peran nine dengan nine. Ye, sistem itu dalam segala aspek. Maka mun good woman niki konsepnya seperti apa? Berembe ke? Good woman niki konsep dengan nine saq solah, dengan nine saq bagus. Menurut niki adalah dengan nine saq patuh, penurut, baik, melayani dengan mame. Ya, itu good woman, ya, good woman konsep. Jadi yang mun new woman konsep niki, anu, akhirnya memunculkan ya, feminisme, gerakan feminisme niki adalah pemberani, bani. Bani. Mun jeneng anu langsung raos, terbuka atau ndeq naq nggih doang laguq langsung di anu, langsung bani merotes. Maraq mame, wah, ya. Nah, itu begitu. Terus bani tegal mengambil sikap pegawean gitu. Doyan dengan nine mun tesuruh kan jeneng begigit bae, misal takut bae. Ndeq. Itu kira-kira ye konsep new woman. Sehingga akhirnya itu yang memunculkan gerakan feminisme itu. Berembe ketan saat ini sah engkahan jadi good woman bergerak menjadi new woman begitu. Namun leq peradaban Sasak niki kira-kira berembe tanaq teparan niki gerakan niki terhadap kultur tu? Lamun dari sudut pandang Sasak, ampure mun tiang jaq niki kan soft gerakan, softnya pergeserannya anu, cara pandang perempuan, cara pandang dengan nine leq sistem kita ini adalah soft anu. Maksud tiang begini, maraq basen mamiq nike, Kita ya sekaligus good woman, konsep good woman, sekaligus new woman, pada saat bersamaan begitu. Konsep tiang begitu. Misal di begawe begitu. Kan karena kemudian feminisme terjadi karena ada subordinasi, marginalisasi, dianggap bahwa saq mame terlalu dianggap dengan nine itu dianggap the other, the other itu dengan orang-orang yang tidak dinilai atau konco wingking mun bahasa anu. Jadi laguq mun dengan Sasak begitu anu berbagi peran sebenarnya di araq baik pembagian peran, ya? Di domestik maupun ranah domestik maupun ranah publik. Mun dengan Sasak niki contoh pas tebegawe, acara begawe beleq maraq base mamiq saq baruq soneq niki araq tugasan jari inen meniq, terus tukang ngekojong, piaq pekeran jaje. Piaq jaje, urusan itu kan dengan nine doang urusan niki. Terus misalnya piaq andang-andang, terus selapuq dengan nine. Ndeq kanggo teganggu niki. Ndeq kanggo teganggu. Nggih. Muli bagian. Pada saat bersamaan dengan mame bagian mengatur, mengelola cara begawe, ragi, apa karan perlengkapan, bahkan ran. Ran mi maupun ran daun kanduq begitu. Dengan mame rata-rata, terutama saq begawe beleq. Laguq men roah, sekedar roah aja. Dengan nine selapuqn begitu. Itu anu. Tetapi arti yang tiang sampaikan adalah dengan nine, dengan mame berbagi peran posisi. Araq pembagian tugas, nggih. Pembagian tugas begitu. Belum lagi misalnya leq acara anu di pegawean bangket misal, pegawean bangket. Dengan mame jadi nambah ngerecah, dengan nine jeq nowong, dengan nine jeq anu, punya dia tugas masing-masing. Tugas, ya. Jadi secara bersama. Sekaligus new woman pada saat yang sama dengan nine masih harus patuh leq dengan leq semame. Tuntunan. Tapi berbagi peran. Baik di publik maupun domestik begitu. Artin bahwa teparan leq kebudayaan Sasak niki sebenarnya ndeq total patriarki niki, nggih? Tidak total patriarki sebenarnya. Walaupun konsep dasarnya memang kita mau tidak mau, kita harus akui bahwa kita ini masih sistem patriarki banget begitu. Tapi secara penerapan di lapangan, di masyarakat itu sebenarnya 50-50 menurut saya. Pembagian, ya, jelas. Niki jaq bahas leq pembahasan lebih lanjut terkait berembe pembagian peran niki. Laguq tunas juluq, Tuan, napi, berembe niki kan arus global, ya. Nggih. Nah, leq dalem niki arus adat Sasak niki bedoe apa, sudut pandang saq berbeda, berembe care taq pedait niki, ya. Inggih. Lamun kun masyarakat Sasak, nggih. Ndin araq pertentangan inde ni antare nine dait mame, ya. Maraq basen gini Nuryadi saq baruq. Araq tanggung jawab dait araq peran. Nah, lamun teaq kaitan kance istilahan Pak Nuryadi saq baruq, tiang new woman kance good woman. Sebenar persis maraq basen Pak Doktor Nuryadi, kun masyarakat Sasak mule entan araq konsep good woman, new woman, kance new woman. Nah, good woman mule araq maraq istilah ke saq oneq. Nine saq solah, artien takaq saq solah. Ie ampun solah beneq nunin teparan, lamun teaq bojaq, ape aranan, pasangan irup. Nggih, nggih. Bojaq saq solah beneq. Nah, solah beneq niki ie nine saq solah. Nah, nine saq solah niki teparan aran beneq solah. Nah, beneq solah artien ie potret nine menurut adat. Ya. Menurut istilah Pak Nuryadi, good woman, gitu, ya. Nah, laguq kun dalem masyarakat saq berkembang mangkin, deh, new woman masih araq jaman laeq, deh. New woman niki araq konsep kereh kencaq. Ya, kereh artinya dia memang napi aranan, rajin ya, bekerja. Artinya entaq araq penghargaan iliq kaum laki-laki, iliq dengan mame tan mule, iye pegawean dengan nine, kun papah pegawean dengan nine. Timaq ensaq tao ne tegaweq siq dengan mame, laguq menjari ndin sosok tegaweq siq dengan mame. Nggih, nggih. Nah, maraq umpame nyesek, ya. Nyesek, menenun. Taun tegaweq siq dengan mame, laguq ndin sosok jari. Nggih, nggih. Ya. Ndin berarti iye ten, apa istilahan, tepisah antare pegawean nine, pegawean mame, ndiq. Kanggo tegaweq siq dengan mame. Laguq sembel ndiq dengan mame ya. Gaweq. Nyesek ya gaweq. Sebab mule ndiq pantes. Laguq sai saq persiapan, saq pemojaq, pekaraq, ape sai sin nesek, mule bagian tau mame. Nggih. Saq lalu pite bunge, talet araq bunge, kolaborasi, araq kolaborasi. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nggih, nggih. Mungkin laun tunas Doktor Yadi, kebudayaan Sasak niki kan beleq isiq mitologi dan cerita-cerita saq nine doang epe dominan cerita, berembe laun dalam sudut pandang feminisme nggih. Sampun selesai istirahat saq mangkin niki nggih. Mangkin tiang ngiring istirahat dulu. Nah. Inggih, malik tiang ngiring pelungguh sami leq dialog budaya bersama Majelis Adat Sasak dan TVRI Stasiun NTB leq program Berugaq. Nggih. Baruq jeket seru-seru harus teputus, araq lanjutan mangkin tunas Doktor Nuryadi, Sasak niki maraq base baruq niki ndeq tekene total patriarki. Romboq malik mitologi-mitologi Sasak nike, Mandalika, Anjani, dan lain-lain nike, nine doang epe bagi. Hampir sekediq gati bagian mame. Coba tunas dulu, Doktor Nuryadi, ya. Nggih, tampiasih. Konsep Sasak, konsep dengan nine dengan Sasak maraq base mamiq oneq niki adalah pade maraq konsep gambaran dengan penyair-penyair Barat, terutama iliq Barat lah. Misal puisian Robert Frost mengatakan, "She is as in a field a silken tent." Misal. Terus Elizabeth Chandler mengatakan, "It's like evening star." Dengan nine itu kan, puisian Elizabeth Chandler judulnya Woman, perempuan. Ibarat. Jadi dengan nine nike persis maraq konsepen dasaran dengan nine saq secara umum dengan Sasak masih, yaitu dengan nine kasih sayangan maraq evening star, bintang malam. Dalam sastra niki, bintang malam saq ndeq nuah engkah saq aran bersinar. Bersinar, terus bersinar. Iye bukti kasih sayangan dengan nine, dengan Sasak. Terus konsep sikap ngayomian dengan nine dengan Sasak gitu. Kurang lebih maraq konsep silken tent itu. Tig bayang tiang pribadi, walaupun ni konsep dengan Barat laguq sig bayang saya setelah tiang membaca leq masyarakat Sasak itu, tenda sutra. Wah, di dalam bale, dalam tenda nike anget. Solah idap. Walaupun misal timaq saq kejelo panas leq duah, masih nyet idap. Timaq saq nyet leq duah, anget idap. Iye idap. Iye tanti Barat, ya. Dengan nine, dengan Sasak. Persis maraq basen mamiq soal nike. Sehingga atas dasar nike sebenarnya secara umum konsep nike, konsep keperempuanan dengan nine secara umum itu diberlakukan seluruh dunia, termasuk Sasak nike. Ndeq naq Sasak doang, ampure. Ndeq naq Sasak doang bedoe konsep mereka. Ibu Pertiwi misalnya, itu konsep Nusantara begitu. Maraq basen mamiq oneq, inen bangket, konsep Sasak, laguq tetep dengan nine mule selalu. Jari bayangan tiang pribadi, peran perempuan itu adalah maraq ibarat madu. Nah. Madu. Ratu, saq mule ratu. Iya, iya, paling atas. Iya, paling dalem taon. Ya. Wah tegel ratun jaq kalah walaupun bentuk. Ya, ya. Iya, teboyaq ratun doang saq paling intin. Ya. Amun ratun anu malah sering beleq, sering beleq madun itu. Ya, ya. Iya, itu iya metanu gitu. Jadi kurang lebih maraq niki konsep, dengan konsep nine dengan Sasak, sehingga atas dasar niki cerita Dewi Anjani adalah bukti bahwa dengan Sasak itu selalu meyakini bahwa dengan nine itulah yang menghidupi. Dengan nine itu adalah yang selalu posisi orang terhormat. Mau jari dengan terhormat, harus kita hormati dengan nine. Terutama ibu. Ibu, gitu. Betul. Inaq. Milih jari terhormat. Kurang lebih begitu. Jadi Dewi Anjani sebagai simbol sekaligus tokoh figur leq cerita Sasak itu adalah merupakan wujud bahwa dengan nine itu adalah apa, utama lah. Pan maraq basen mamiq nike. Ketika misalnya masuk ke tame ke dalam cerita sebagai pemerintah penguasa, maraq dalam cerita Mandalika begitu, dengan nine sanggup mengorbankan diri demi kedamaian, kebersamaan mereka. Nah. Sanggup pempiaq diri jari nyali dan memberi, sehingga itu terus memberi. Jari nyali itu kan Putri Mandalika tiap tahun dan memberi dan memberi, memberi kehidupan. Itu ya konsep dengan nine, dengan Sasak menurut dia. Jadi simbol-simbol peradaban Sasak niki santer tan menonjolkan peran-peran dengan nine, nggih. Nggih, secara kelihatan, nggih. Betul, betul. Dalam memori kolektif dengan Sasak niki, nine niki sangat penting, nggih. Ndeq nape jari pemeran pelengkap, laguq ya pemeran utama pada maraq dengan mame. Namun leq naskah-naskah endaq, Meq Tuan, terkait posisi nine niki, misal leq pewayangan atau naskah-naskah berembe? Nggih, lamun leq naskah-naskah lueq macem ya. Ya. Naskah. Ya. Mulai eleq, coba mulai eleq wayang baju. Ya. Peran nine wayang lamun bojaq apa aranan, kaitanan kance nine Sasak. Mbe saq teparan solah, nah, menurut potretan wayang. Nine Sasak menurut potret wayang. Ya, nine saq solah ya Rengganis. Nah. Good woman. Good woman. Nine saq solah Rengganis. Rengganis. Laguq nine saq baru masih Rengganis ya. New woman endah Rengganis. Luar biasa. Solah dalam pengertian bahwa mule solah tingkah laku, solah ruen. Ruen, mule solah. Nah, solah ruen yang pun tegambaran di dalam apa, profil, gambar wayang Rengganis, dan kanggo berubah sudut pandangan. Jadi, pire engkah nunduk uluan kan gambar itu harus tepat itu. Sehingga itulah sudut pandang perempuan lamun lampaq. Nah. Dengan nine lampaq harus kita inen nae. Nah, iye tegambaran isiq Rengganis. Sehingga lamun terubah bentuk Rengganis, burung menjadi Rengganis. Oh. Ya. Andin berubah sudut ulun doang sekediq. Ya, ulun doang sekediq. Pasti ada iye Rengganis. Timaq saq mirip wajah. Ruen, apa, raut muka nine mirip laguq jedang nongaq, burung menjadi Rengganis. Saq teparan Rengganis, yo keruan. Keruan sudut. Ya. Luar biasa. Iye penggambaran. Saq kedue, apa aran, kelenturan kun wayang Rengganis. Timaq saq kece awak Rengganis laguq ye kuat. Ya, kuat. Sengaq ape saq surun kuat, mule kuat budi. Ndeq ne kuat isiq awak kan laguq mule kuat isiq budi. Ye teparan aran perempuan apa tau nine solah ya. Nah, tau nine baru mulain kanggo sugul ni Rengganis. Laeq-laeq kan lamun dengan nine kon pewayangan maraq muni garim ding kanggo sugul. Suruh ngerep tuh. Ngerep laguq saq aran, muni apa Rengganis tepesekolah isiq Datu Pandite. Nah, sekolah tejauq tape kan tu, apa aranan, Argapura lain anu, tepesekolah. besekolah. Araq konsep pendidikan ya, perempuan, pendidikan perempuan. Nah. Dulu sekolah Rengganis. Nah, tebesekolah berembe cara dengan irup, ya, tebeng pengetahuan, tebeng keterampilan. Ndeq entajah siq Datu Pandita. Laguq mule iklim pendidikan itu ie ajah. Tejauq, otomatis saq tejauq lalo betapa, tepesekolah, ya, tao nyulam, tao nyongket, tao segala macam. Nah, mulai sekolah. Saq kedue, demen lulus sekolah, kanggo sugul. Nah, perempuan baru kajarin. Ya, kanggo lalo ngelamang Rengganis siq ilmu. Jadi tao dasur cerite, tao kelek. Tao lalo bojaq kehidupan. Sengaq Rengganis niki jari pedaranan Sarin Kembang. Muq bih jagaq Sarin Kembang kun pondok kan. Lalo ngambar. Tame lah tipaq apa aranan, tamanan Raden Repat Maja. Tame tu kan. Nah, jari kanggo wah nie ngambil posisi, kanggo ambil tanggung jawab, ya. Dia berani mengambil tanggung jawab. Dan bahkan Rengganis mun jauq Repat Maja kun tipaq Datu Pandita. Perkenalkan, iya. Iya, jauq. Ini jauq. Betul. Luar biasa. Nah, ini kan artian perempuan solah sekaligus perempuan baru dalam konsep Rengganis. Iya, iya. Dalam konsep saq lain umpame, bait leq Lampan Lahat. Waktu Jayengrana ya mati, ya, apa aran, tetipu daya isiq Raja Lakat, lompat apa karanan, jaran Kali Sahat, din bau sin lompat parit, apa, lamun perang Handak jaga lamun di dalam cerita Rasulullah. Longkak. Longkak ini din bau akhirnya masuk dia ke situ. Nah, pada waktu itu sai selametang wong Menak? Sebini saq teparan aran Dewi Kuraisin. Kuraisin. Jari lamun tayaq ninggal ya tutuq ajal, saq bertanggung jawab adalah mule sebinian. Nah, Dewi Kuraisin, iye saq, apa, napi aranan? Selamatin. Selamatin wong Menak. Nah, dalam naskah saq lain umpame deng, dengan nine niki media transformasi. Nah, iye langan ngajahang sebenar, dipersiapkan menjadi guru bagi anak-anaknya. Lamun maraq cerite leq dalam naskah Perudaksine. Jari, pengajaran Ki Purwadaksine tipaq sebinian niki, ye doang isin kitab setebel 200 lempir nih, gitu ya. Isin hanya mengajarkan berembe care tirup. Dengan konsep, ye saq penting niki konsep niki, lemaq lamuk mati. Artinya dia diberi ruang dengan nine Sasak ini untuk mencari kehidupan baru. Lamuk mati, muq adim tao jauq diri, miaq jari konsep. Oh. Nah, maraq niki teh. Jari tejap, nggih. Tejap. Nggih, jari bahwa teparan niki lueq fragmen-fragmen leq kebudayaan Sasak niki saq menonjolkan peran-peran sentral dengan nine, nggih. Artin lueq gati bukti bahwa nine ndeq nape jari pemeran pendamping kedua dan seterusnya. Laguq harus istirahat juluq, ya, ngiring juluq istirahat, baruq pada sesi terakhir, penutup dan terkait kesimpulan diskusi hari niki. Nggih. Kembali leq pengiringan mangkin niki, tiang tunas langsung kalimat penutup dengan Doktor Niradi, terus tiang tunas kesimpulan dengan Mek Tuan Agus. Daweg, Doktor Niradi. Oke, tampiasi. Yang tiang mau sampaikan adalah Tiang berharap jangan sampai sistem patriarki ini sangat mendominasi untuk melihat bias gender di kun dengan nine, terutama leq masyarakat Sasak. Soalan dengan bias gender itu elen kecik, elen kodeq wah taq terbentuk. Dem kanggo sekolah side tinggang-tinggang anuq nine. Side jaq urus anu, harus em tau, padahal harus em tau ngemi ngelaq doang tugas. Padahal ndeq naraq inspirasi niki leq adat nggih. Itu bias gender sudah berkembang, mengakar leq budaya Sasak. Itu harus kita coba untuk mengubahnya dalam sistem pendidikan kita, dalam konten pendidikan pembelajaran di sekolah begitu. Itu satu. Saq kedua, jangan sampai sistem patriarki niki yang cenderung mengkorbankan keberadaan dengan nine Sasak, terutama. Seperti maraq dalam cerita Sasak, Putri Cilinaya maraq niki. Kan Putri Cilinaya niki kan sebenarnya dianggap adalah anak yang dibuang. Perempuan tematiq. Karena ndeqn mele Raja Keling, Raja Keling apa karan, anakan Raden Mas Panji besenine dengan biasa begitu. Akhirnya tematiq, tahu-tahu nie mule putri raja maraq niki. Karena dalam konteks niki perempuan dikorbankan. Sanggup tematiq, suruh Raja Keling suruh arian untuk membunuh dia itu. Kan syukurnya Putri Cilinaya mau menerima untuk ikhlas untuk dibunuh begitu, walaupun hidup kembali begitu dan menjadi anu. Niki pencitraan-pencitraan yang kurang tepat. Jadi konsep niki kita harus mencoba pelan-pelan untuk apa kan ada tetap memandang bahwa Sasak dengan Sasak itu adalah manusia yang sangat berpotensi pada laki-laki yang multitasking malah, yang multitasking pada saat yang sama ngemi ngelaq, pada saat yang sama ngurus saq lain, tahu dengan nine itu multitasking. Jadi maraq niki harus kita coba kita pandang dari secara berimbang, apa karena proporsional. Nggih, nggih. Terima kasih, Pak Doktor Nuryadi. Tunas, Mitoha Agus, penutup niki aden saq araq kalo aluq teh. Dah. Inggih, tiang sebagai kesimpulan kun pengiring tiang saq mangkin, tiang saq pertama, inaq tanuq nine, jari wajib terhormati dengan nine. Menghormati dalam hal ini ndeq tengkah tea petinggang taoq posisi dalam simbol-simbol, laguq adeq pade tat kangen antare bije ente saq nine, mame kance bije ente saq nine, maraq pengendikan Pak Doktor Nuryadi. Lamun tiaq perajah eleq naskah-naskah saq laeq maraq atur ke saq baruq, nine dengan nine Sasak luar biase. Ya, tesiapang isiq inaqan, eaq jari inaq malik, inaq baru, ya, eaq turunan generasi penerus. Leq dalam masyarakat adat, nggih, kun gundam-gundam adat lapu, mule jeneng kurang peranan saq bini. Nggih. Laguq ndeq mule si ndeq tehargai, laguq maraq basen Pak Doktor Nuryadi, arun la lalu un tepinaq stigma eling kecik untaq lain nine, lain mame. Tekelin bae. Tekelin. Terombok malik isiq dominasi dengan mame, patriarkat itu. Sehingga lueq cermin kun naskah umpame care laeq, araq naskah Lale Seruni umpame. Berembe entan kekuasaan dengan mame rebut Seruni, hatta mun mantiq semamen Seruni, pokok mauq Lale Seruni umpame. Ini kan model awal tragedi saq menimpa dengan nine Sasak, ya. Nah, saq terakhir kun pengiring ke saq mangkin, ngiring dane sami saq penapiaran kun gedeng mangkin saq napiaran saq cingakin acara niki, adeq saq mulai didik bije jari ente saq nine niki adeq pade maraq bije jari ente saq mame. Sengaq lamun teaq berajah eleq naskah maraq cerite Rengganis saq siq aturang moneq. Rengganis niki mule nine saq solah, dait mule nine jaman baru saq teperluang, kun jaman saq mangkin, ya, angkat harkat dan martabat bangse Sasak niki. Tiang kira niki, ya, atur tiang sebagai penutup. Nggih, terima kasih niki, Tuan Agus Faturahman, wakil pemucuk wali payar Majelis Adat Sasak, dan Doktor Nuryadi, langan Dewan Pakar Majelis Adat Sasak. Nggih, sanak senamian, sampun inggas waktu tiang untuk diskusi terkait dengan nine leq dalam adat Sasak, nggih. Sebagai penutup, nggih, tiang ingatkan bahwa posisi nine dengan nine leq Sasak nike pade penting dan pade-pade bedoe peran dan tanggung jawab, nggih. Bahkan di dalam cerita-cerita sastra Sasak, figur-figur nine nike sangat sentral peran sampai mangkin berembe cerita Putri Mandalika dan sebagainya. Nggih, semoga ke depan masyarakat Sasak memiliki peradaban saq berimbang antara membangun kualitas sumber daya manusia saq laki maupun bini menyambut, menyongsong masyarakat Sasak saq bermartabat. Demikian nggih atur tiang, mohon maaf nggih, agung sinampura lamun araq saq salaq dalam penyampaian atau dalam pengiringan saq mangkin niki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.